Málið er að, þú veist, núna, ok, nú erum við bara að byrja ferðalagi og þetta er ennþá úkslega gaman og allir eru ekki spenntir og bara, við erum allir eitthvað í stuði. En ég að ímynda mér, sko, dag sjö, þá er eitthvað að fara að gerast. Þá eru allir svona ógeðslega þreyttir okkur öðrum. Við erum á degi sjö eða átta eða sex, það allir að sjö dagar eftir. Smá bugun í gangi. Þetta gaman. Ég að fara að standa bara hérna og í flóðlýsingu og syngja fyrir fólk? Ég veit ekki. Fuck. Ég fangað bara í pítsu, það bara nefnir enginn að gera neitt. Það alltaf að reka eftir öllum svona 20 sinnum. Gel er náttúrulega óþálandi. Búin að vera mjög óþálandi í dag. Þetta mesta bugunin á okkur er bara út af honum. Þann talar ekki mannamál, hann talar bara eitthvað grín. Grín. Hann grínast að... Þú reynir að segja bara, já, Kili, hvernig líður þér í dag, maður, veistu, hvað? Líður? Líður? Hvað, mér er það svíður? Líður, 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 líður! Ég bara frekar sáttur að við finnum hvað líður. Þeir eru að leita það, strákvæðu, sko. Hvað er að fara að bóla það? Þú veist, þetta væri svo mikið bara, ég segi blandara og þeir eru bara ekki að taka vel, eða þú veist, hann nenni það ekki alveg og... Bilið á milli raunveruleika og grín, eða svona karakters einkenna er farið að minga. Ég veit ekki hvar grínkeli endar og alvöru keli byrjar. Ég er að senna mig, er það ekki eitthvað? Jú. Ég sagði hérna að fara að feng shui á mig. Þreita í mannskap, enda eðlilegt, við erum búin að vera í sjö daga. En þetta er að enda svo vel. Þetta er svo gósi. Þetta er svo... Þetta er allir að taka einn einn.